Hello, sopi u le naote, nadam jing u hinam? Tunin thusim thah khat ana ngai kit tau hitin. Thusim ina ngai ding u chu ahile, kana lungset val jeh in tun kagenthei lo tai kiti i sopi pau William in ahin sut thusim ngainom tah khat ahi. Tun ana ngai pan kit tau hite. Kahung kikol lhansah til a pat na chun Boisi chu kana vet nom ji lheh in koima hetpeh louva chun kana thipeh dehdeh jing ji e. Nidan khat jing jong mil thei louva chun ama bou kagelgel jin ahi. Chubanga kalungsetna kadei lheh jing vang a chun chihna le thepna neilou chule insunga kisonpi ding neilou mi genthei kahi jeh uva chun kalungsetna thu kamcheng khat jong akoma kaseidoh ngam ji pon. Koi lungset thu sei ma lah chun amel kamu teng jongle jachatna le kiphatlamnan kadim jin, hou jong kahoupi ngam ji poi. Hiti chun kum tampi kalungsetna thu akoma seidoh ngam louva chun kana selguh in, lungset lou bang a chun hinkho kana mang e. Ahinlah phat le ni achal jing bang a chun lungsetna jong akhangtou jingin ahile, kami lungsetna chun noma hinkho jong eimansah thei tapon, eigentheisah lheh jing tai. Kahinkho agenthei val phat na chun kei jong kakigel in ahile, hitia genthei tah hinkho manman jing sangin Boisi koma kalungsetna thu phondoh jing tange tin kahung kigel lha tan ahi. Jan khat kei jong akoma kachen, phat sotpi akoma kalungsetna thu kasei ngam lou dan ho le kalungsetna asan dan chule kangailutna agil dan ho chu abonin kaseipeh tan ahi. Hiche jan a chun Boisin vang thudang imacha asei pon, hung kigel nange ti bou asei in ahi. Kajah a hung kigel nange ati jeh a chun ken jong seibe ding kahe tapon, hiche jeh a chun ken jong hoitah in hung kigel in lang, nei noppeh teitei un a, kalungsetna hi neisanpeh lou le vang kahinkho hi genthei be cheh cheh ding ahitai katin kahung kile kit tai. Boisi chu mi melhoi ahin chule alangkhat na mi houte ahilou vang a chun amaho ucha lah a aneo pen Sanglhum ahi jeh a chun a inkoten toh le tham ho jong abolsah behseh pouvin, ahinkho chu jalen tah a chun amangin anopsah lheh jing e. Mihoi mingou ahi jeh a chun akoma laileng tangpa jong atam lheh jing e. Khosung khat a chengkhom kailhun vang a chun phatseh a kimaito a kihou ding ahi thei lou ji jeh a chun mobile phone a kona chun kakihou ji lhon in, nitin le phattin a chun kalungsetna thusim kasei jing in chule ama ngai a hinkho genthei tah a kaman dan ho jong kasei jing e. Loi le gol hinan Boisi chun eihoupi jinan ahinla kalungsetna chu eisanpeh nom mong poi. Ijat kasei vang a chun alung ahei deh pon. Laidang leng dingin bou eisol jing e. Ken la ama a kona gamlat ding himhim kagel thei pon. Nikhat asomai mel mu louva kaum jongle adamlou kabang jing ji e. Kahelna jong kum khat alhing tan ahinla Boisin vang nopna eipe deh poi. Nikhat kei jong Boisi koma kache kit in, lungsetna asan val jeh a chun mitlhi pum a chun akoma hiti hin kasei tai. Boisi, kalungsetna kumkho jong asot tan. Nang ngai a hinkho genthei tah a kaman jong phat le ni asot lheh jing tai. Kahin hel masang kum thum kum li masanga kona lungset mit a kahin mu a, lungset sangpen kana peh nahi tai ahinla meithai cha kahi jeh in kisonlel nan kadim in, kachan lungsetna dihtah jong nakoma seidoh ngam louvin kana um in, guhthim in napol kana dou ve. Phat ahung che chen ken jong kalungsetna selguh jou louvin nakoma kisonglel sasan kasei in, lungset thim thu nakoma kasei patna jong tun kum khat aval kit tai. Hichen nakoma kineosah puma lungsetna thu kahin sei nunga jong lungset mel a nahin mu lou jing hi lamdang kasa lheh in, kapona val jing e, itih tah le lungsetna kamcheng in neihin donbut dem tin kangah ngah jing in ahinla tuni chen gei in jong kangah doh deh poi. Boisi, ichan gentheina hinkho thohsah nalai ding nei ti ham ven. nahin jol jouse lah a achinglou pen le athemlou pen chu kei kahi nai, ahinla kahin lungsetna vang hi lungsetna dihtah, hinkho a ding mong ahi. Kalungsetna sangpen hi neihetthempeh inlang kataona o hi neisanpeh le chun kahinkho jong nopnan le intin kadamlai kumkhon nagentheisah ponge, kalungsetna hi neisanpeh lou le vang kahinkho hi aumlou bangin gel jing tan katin, kaseigot cheng jong seithei talouva chun kamoh lhiso jing tai. Kaumchan chu avet le avet joulou hitan tin eilhemin kajah a, He u, senlai banga itia namoh kah jing ham, kap tahih in. Neihin ven, tunia patna nadongmanu kahitai, atin. Thu dangdang jong aseiyin eilhamon in ahi. Kalungsetnun kalungsetna eisanpeh jing chun kipanan kadimin, songkul a kona kilhadoh bang kakigel jing e. Hiche nia kona chun lungset hinkho kahin mangkhom lhonin, malam khankho a lungtup molso ding thu ho kaseikhom ji lhon e. Ni le lha chal dungjui a chun keini kingaina kal jong kum khat alhing kit tan ahi. Keini kingai hena sasa a, boisi hel gollhang atam jeh a chun kisonlelnan kadimin, injo le lungdang gelin, lengdang sangkhante katin, kadipdam lheh jing tai. Kisonlel jeh a chun, kichen ding thu akoma kasei tan ahile, boisin jong agelmo deh pon, hijeh a chun keini jong damsunga chenkhoma Christian insung khat semkhom dinga chun kakijam lhon tai. Kalungset val jeh a chun genthei kahi jing vang a chun louna jong katohsah ji pon. Insunga tuikhai von sop ho jing jong atamjo kin kabol jin ahi. Mihon eidai jiuvin len, midang jinei toh nang jinei vang akitohmo val e, nang jinei vang pohgih kihol be ani bouve. Najinu khu ache ding nati ham? Louva jong pui inlang von ho jong chu ama sopsah ji tang eiti jiuve. Hitia min eihou ji teng chule kin vang imacha kasei ji pon kalungthimin. Henge, nasei u chu ahi nai, ahinla kalungset jeh a kabolsah lou ahi kati jin ahi. Kalungset dandan chu agenthei ding jong kaphal pon. Alhaset khah ding jong kanom poi, chule amai a lonlhi alon sanga jong kathisan alon ding kaphal joh nalai ahi. Kum phabep jouva chun kajinu jong ahung gai in, akipolel cheh cheh jing tai. Ahung chamo cheh cheh le kalung ase cheh cheh in, juntha le ehtha a ache teng jongle akhut a kakai jin ahi. Jingkah matah le tui kakhai bet jin, chujou teng von sop ding jouse chu kasop kit jin, aneh jou teng louna tongin kache kit ji e. Kanu aum vangin midam theilou ahi jeh a chun mi thusei jong aja thei ji pon, chule imacha jong atong thei tapoi, adam le anat kihalmat jinga hinkho mang chu ahitai. Lhakoh jouva chun keinin jong naosen kainei lhon tan. Pasal ahi jeh a chun ngailut kounan chun Boipu tin kamin vo lhonin ahi. Kathisan a kona hung kijil kacha ahi jeh a chun kangailu lheh jingin ahile ajun le a-eh ho jing jong kakidah thei poi. Ajun le a-eh ho jong atamjo kin kasop jin ahi. Boipu jong Pathen lungset jal a chun adam thei in ahile, atahsa jong akhang lheh jingin, changmai khan a chun akhang tultul jing e. Vangset ti ding ham, vangphat ti ding ham, Boipu kanei jou lhon a kon a chun kaloinu laigil a nao akijil thei mongmong tapon ahi. Hitia nao neilouva kaum lhon phat a chun Boisi jong ahung kinungah sah cheh cheh in, anungah laiya ahinkho man bang a chun ahin mang pan kit tan ahi. Sun teng le kei louna tonga kache jeh jeh a chun ka inkote iti kimanchah uva ipi tiuvem kahepha ji pon, jan teng le vang Boisi chun phan sot tahtah atham jin abang le athim nui kit ji nalai e. Aumchan bol kadeilou lheh vang a chun kalungset val jeh a chun houset ding jong kanom pon, hijeh a chun pho jong kabol deh ji poi. Jan khat vang kachol toh ahile kakitimlel val jingin, idinga jan seh le hitia hi phone bou naboipipi jing ji ham? Nungah beh jong hile chun agel dan them nange. Naumchan vang hi adih mongmong tapoi. Nahinkho man dan nakhel angai e katin, osal a chun kakouvin ahile anu in, mi toh neigingmo e, neilungset lou jeh a aphalou louva bou neigel ahi. Nalunggel jong kaheipoi, nao kanei theilou phat na nalungleng a hitia hi aphalou louva ngoh a nodoh ding neiti ahi, atin. Lhaset tah a chun akap in ahi. Chuin ken jong kalhem in, Boipu nu, Boipu, kap le bon, alhem ding nang nahi a, idia nang naka jing hitam ven. Kahin lungset lou jeh a osanga kahin houpi nahipoi. Kalungset val jeh le kanatohna kachol val jeh joh ahi. Neihethem in katin, akoma ngaidam kathum kit dan ahi. Alungdam theilou hel phat na chun ana akui kagameh peh in, kanao tah hi ahoihoi toh idinga nasuh lunghan jiu ham? Kanao hi anu a alunghan jongle midang sanga hoi thotho ji nalai katin, kanui in ahile ama jong ahung nui in ahi. Kakoma asei in, He u, tukal le vang hiti chun neihou ji tahih o na, atin. Ken jong, Henge nao, hou ji taponge, Boipu jong a imu tan, jankho jong asot tai. Eini jong imu tahite katin, ka imu paipai tai. Phat hung che che in ahile, kakhosung u mihon kajah a len, Boipu nu khu kivet phat domdom o, toh ding tham ding hol louvin sun ni lhumlhum le phone abol jin. Boipu jong adon ji poi. Api koma bou aum ji e, nikhat jong chu pasal khat ahungin Boisi toh atou nilhum hel hun e tin eiseipeh un ahi. Mi thusei ho chu thulam leng banga kagel khom jong abeida pon. Ahinlah kamit tah jong phone ameh kamu jing ji ahi jeh a chun jou kisei ding ahi ding vang katahsan behseh tapoi. Jan khat hi ken jong Boipu nu khanchen hi kikhol chen mongmong hen katin, a imut nunga chun aphone chu kaven ahile, pasal tamtah toh akihou nunga chu kamun, chule amin kisun lou 89 tia kisave khat toh darling muah muah tia akithot tol lhon ho chu kahin mudoh tan ahi. Hiche message ho kahin mudoh a chun kalung ahang val jing in, Boisi chu kipeh mang jel jing le kanom jing e. Alupna chu toh chup den jing ding kati le kakoi jep kit pon ahi. Ajeh chu lunghang lheh jongleng mi imut nunga gakhet jing ding chu hahsa kasan. Chule kachapa hung khang kit le aka kit ding jeh a chun kakitim nana e. Kalunghan nan eijo val jeh a chun lupna a jong chun lum talouva chun long chair a katouvin, jan sot sa mang jal louva chun katou khovah hel tai. Jingkah in ken jong thudang tam seilouva chun Boisi jah a chun, Koi ham 89 chu katin ahile, kaloi ho ahi e. Ipi ti ham Boipu pa eitin ahile kalung ahang val in, iti kah chu kabeh lhuh ham jong kahe man poi. Naloi ho toh darling muah muah ti ngai ham? Koi ham phaten seita katin, avoh toh katho jing in ahile, anaplhi amitlhi pum a chun apeng jah jah jing e. Hitia jum le ja helou banga kacholhah jing lhon phat na chun, kanu le insa inlhang ho chu ahung lhailut soso uvin, kei chu themmo eichan uvin, pasal nahi le idia numei chunga khut namoh lhah lhah jing ham? Seitoh thoh a pha hilou ham eitiuve, kei vang kalunghan nan eijo val jeh a chun themmo jong kakichan thei deh pon. Eingailu a eiphoh ho jong kamcheng khat in jong kadonbut poi. Kalunghan val jeh a chun jingkah bu jong nelouva chun kanatohna von ho chu kakivon in lou lang jon a chun kache tai. Sun nilhum a chun gilkel dangchah thoh pum a chun kakigel in, numei chunga khut kalha jing hi pha ding hinam katin, kei le kei kakidong jin. Abang le themmo kakichan in, abang le hiche hol chu ahi, kalungset val jeh a hi hoi thoh a umchan ji jong ahetlou ahitai katin, lungdam himhim gel theilouva chun keini nupa thu ho bou chu sun nilhum a chun kagel in ahi. Nilhah vai nung che phat in kei jong inlam jon a chun kahung kile kit tai. In mai kagah phah le Boipu chu apin ana pon. Leitol a chun anoi lelen ahi. Kei jong insunga chun thepchet in kalut in guhthim a chun Boisi chu kahol lelen ahile, kamitmu phah chan a chun Boisi chu kamudoh tapoi. Chuphat na chun kei jong leitol langa chun kapotdoh kit in, invel lah dung chu kave lelen ahile, kanun eihin houpi in kajah a, ipi nahol ham eihin tin. Chuin ken jong, He nu, Boisi hoiya che ham katin ahile, kanun, Kahepoi e, hoiya che ham? Suna nao kapohdoh kah a ana potdoh a tuchan a hung kile lou lai ahi eitipeh phat na chun kalunga thildang aum tapon, Boisi hi kavoh jeh a lhaseh a nungjam a hite ding ahitai tin kagel pai jing e. Chuin kei jong kino tah chun kakisil theng in, bu jong neman lou khop a chun Boisi te in lam chu thi del in kadel tai. Boisi te in a chun kalut in, Boisi chu kave lele in ahile, Boisi nun kajah a, ipi nahung hol ham tin lungphamo thim tah chun eihin houpin ahi. Chuin kin jong kipalam tah chun kadongin ajah a, Henu, Boisi hung khalou ham katin ahile Boisi pa ahung kisen jah in, Hoiya bah nasol doh ham? Kachanu chu loi le bong nahisah a, khohelou gancha dan a nachuti bol ham? Nang jeh a lhase a chule jahcha kisa a, khosunga jong umnom talouva, gamnoiya vahmang hita chu, tujan mama a nahin holdoh a, damlai mel a kachanu neinung musah loule ikiol tham lou diu ahi, eitin Boisi hol dinga chun eichuti no jingin ahi. A u anaote ho chun la voh dingin bou eikong kit un ahile, kalunggimna kah a chun lunggel ji jong kanei thei tapoi. Phone call ibol le la switch off akiti jingin, WhatsApp message akithot jongle alut thei mongmong pon ahile lunggimnan Thangvansang akhodong jing e. Kagilkel val jeh a chun inlama bu nen kachen. Kabu neh jong asuhsap louva chun kahaiyin, torchlight khat le cartridge khat kakichoi in khopam lah dunga chun Boisi kaholin, angol banga chun janoi a chun gammang lah chun Boisi, Boisi tin kakou lelen ahi. Ichan kahol vang a chun kamu mongmong pon, ijat vei kakou kou vang a chun kamching khat in jong eidonbut deh poi. Kangailutna le kalungsetnan eijo val jeh a chun chole nan jong kahepha tapon, jan khovah a chun gammang noi a chun kasen ji. Boisi kaholin ahi. Jing khovah gei in jong kamu deh lou phat na chun, kei jong lhase tah chun inlam jonin kahung kile kit tai. In kagalhun le Boisi inkoten eina lamto masapen kit uvin kajah a, ni thum sunga naholdoh a nathu nahin kisuhchet loule phalou ding ahi eitiuvin, eigih kit uvin ahi. Loi le gol ho panhatna jal a chun sunlang thim a chun Boisi chu jinei son ahitai, Paojang toh kijamang lhon ahitai ti thu ana mu ho kamchinga kona chun kaja tauvin ahi. Hiche thu kajahdoh a chun kapona val jingin ahile, kitim jou louva chun senao bang a chun kamoh kah jing tai. Boipunu, Boisi, ibola neidalhah jing ham? Hoiba ham damsunga kikhen lou dinga ikitepna Pathen maichama ikitepna nalunga namil jing hitam? Kei neingailou tah jongle nachapa khankho ding beh gel le chun kilom a, idinga khankho nunkho helou banga hitia ikisa nahim? Hichan gei lunggel lom lom gel in nate, ana ti leng nachungin kakhut nalha naisai ponge Boisi, kaden kathoh jou poi. Achunnu hing geh goh a henu tia kou ding vaimo a Boipu, aum jing ding vang kangai ngam poi Boisi. Nachapa khankho ding beh gel nan hung kile kit o, ichapan kakoma hepa, kanu hoiya um ham chule kanu koi ham tin eidong le, iti kadonbut ding ham, ahilou jongle hepa, kanun idia eidalhah jing ham tin eidong tale iti mongmong kahilchet ding ham Boisi? Khankho jong geldom tang o, nachapa hi agolnung phalel ding le sangga hinkho mang dia naphal mongmong hinam? Kalungset lou jeh a nachunga khut kahin lha kha ahipoi. Kahin it val jeh le kahin lungset val jeh ahipouve Boisi. Hung kile kit tang o katin, kamitlhi toh, kanaplhi toh, tol a lunglha leuva chun kakap in ahile kakah kah nan, kachol val jingin, kaluchang jong ana doh jing tan ahi. Kaha kah val jeh a chun kanun eihung lhemin kajah a, Boi, kap kap hih in, nakah jeh a phachom ding jong ahitapoi. Chusangin kitom la inlang, Boisi sanga phajo che, hoijo che, namu nadin hinkho thah mang tan eihung tin ahi. Chuin kin jong kakah kah puma chun kanu chu kadonbut in, Henu, kin Boisi sanga phajo cheh le hoijo cheh jong kadei deh poi. Kasen ji kathisan changsa iti kamil jou ding ham, henu? Kachapa Boipun, koi henu tia akou ding hitam? Numei dang pui leng Boipun, kanu tahtah ahinai ati mongmong nadem, henu? Katin. Angol banga chun kanu chu question ajat jat kabol jingin ahile kanun jong athupa khankho ding agel le apohnat val jeh a chun kitim jou louva chun senao banga chun amoh kah jing tai. Keini nucha kachuti kah jing lhon le, papa, mama, thithei bep kachapa aimu lai chu ahung kingkhang tan ahi. Akhah phat na chun kachapa jong akap in, mama, mama atin, lheppi mo hel a chun anu akou kou jing tai. Kachapa somai a lonlhi hung longlha kavetna akana u cheng kangai le, kapona valin, kalonlhi thonggo banga chun alung long jing tai. Akilhembi to thei umlouva chun kabonchauvin kachuti kah jing un ahile, insa inlhang hon jong alhep biji jong eihethei tapouvin, eimo vet jing tauve. Achaichai nile kei le kei kakilhem in pasal kei bon kachuti kaka jing le kanu le kachapa iti kilhamon thei lhon ding ham katin, kathoh lel sasa a chun, thoh le lou bang a chun kamai a lonlhi katheh hul in kanu jah a, He nu, kap tahih o, eini ikaka lhon le boipu iti ding ham katin, kachanu mai a lonlhi katheh hulpeh in, kachapa kalhem lhon tai. Iti kalhep lhon a, akipan ding ijat kabol lhon vang a chun, akalai abang thei mong mong pon, mama mama atin, akap kap jing in ahi. Lungdon val man a chun khosung nupi hon jong kachapa chu eilhep hu uvin, apoh a akilhah mat jing uvin ahi. Mi ijat in kalhep vang uva chun kachapan vang akalai abang thei mong mong poi, ahaka val jeh a chun atha achol in kap jong kap jou tapon, a imu kit tai. Hiti chun a imutna ahung khah seh seh le anu bou ahol jin, mama mama tin lhepbi mo hel a chun akap kap jing jin ahile, api le kei eisugenthei lheh jing lhon e. Lhakhat lhani chu kachapa boipu kaka jeh a chun jan sot samang jing jong jal thei louva chun kanu le kei ka um man chet lhon in ahi. Tuhin kachapa jong kum 3 val ahitan, khatvei vei le kakom in, Hepa, keinu hoiya um ham tin ahin dong jin ahile, kei din adonbut hahsa lheh jing ji e. Seivah ding helou man a chun chunglang kakoh jin vangam a aum e katipeh jin ahi. Sopi u le nao, loi le gol hon jithah nei dingin eisol jiuvin, jithah nei le chun nalunggentheina jong kiledoh intin, natahsa jong hung kiledoh kit ding ahi eiti jiuvin, kachunun jong jithah nei kit dinga chun eiphatsah in ahi, ahinlah ken vang ji nei kit ding hi galgina kagin jing ahitai, ajeh chu ji nei kit leng amasa a katoh tabang kitoh kit khante jong katin, chule kadipdamna pen chu ahile kachapa hi hin engbol khante tin, hin sulhase khante kati jeh a ji nei kit ding hi kagel theilou jing ahitai. Ahinla aphajo he nu le pate hon ji nei kit dinga eisol u ahi, kei dia phajo ding ham tia kagel kom jong abei dah deh poi. Tuchan a hin ji nei kit ding le ji neilouva um paipai ding hi hoijo lhen ding ham kagel thei himhim tapoi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom uleh lungset tah in like, share, subscribe eina bolpeh cheh kit diuvin kahin temsoh kei kit uve. Aban ana ngah jing u hite. Thusim ihin seinauva seilhinglel seival aum le kingaidam to cheh kit u hite.